وقال رضي الله عنه: إلهي أنا الفقير في حال غناي، فكيف لا أكون فقيرا في حال فقري. Berkata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, إلهي أنا الفقير في حال غناي، فكيف لا أكون فقيرا في حال فقري. Ya Allah, bagaimana ulun ini fakir, ya Allah, dalam masa di saat-saat ulun kaya, saat baharta cukup, bahkan lebih, baras cukup, iwak kawa haja manukar, kan? Artinya kada fakir nih. Nah, itu pun kita masih dihukumkan fakir di hadapan Allah, ya kan? Ya Allah, di saat ulun kekayaan ini nah, masih dalam keadaan kaya ini, masih fakir di hadapan pian, apalagi bagaimana ulun ini dalam keadaan fakir badahulu, kayapa kada handak fakir di hadapan pian? Nah, apalagi kada sing duitan. Kan, kayapa kada handak fakir? Ada duit haja tetap kita bahajat Allah, apalagi kada sing duitan. يعني أن صفتي، maaflah، أن صفتي الذاتية، bahwa ada dua sifat zatiyah, sifat nang zati, natural, sifat asli bagi seorang insan manusiawi itu, الفقر والاحتياج، yaitu fakir nang kedua sangat berhajat lah, kan? Fakir berhajat. Sasugih-sugihnya manusia bahajat jua. Coba ikam, sasugih-sugihnya manusia, WC satiap buhan kamar si teh. Parut sakit handak tabahiranya, salawar tajarat mati. Ayo, liwar tu hajatnya di situ. Kan? Nah, atau kada mau keluar, kan? Ya Allah lah. Itu sasugih-sugih manusia. Nah, itu sifat zatiyah, sifat zat kita, fakir, bahajat lawan Tuhan. Jadi, makanya fakir itu maknanya دائم الاحتياج إلى الله, orang nang bersangatan berhajat lawan Allah. Makanya kadada manusia itu nang kada bahajat, bahajat barataan, lalu ngarannya fakir. والغنى، nah, sementara sifat kaya, sugih, rasa beisian harta lebih, itu أمر عارض، perkara aridi yang mendatang. Nang ngaran mendatang itu sifatnya hanya sementara. والعارض، sesuatu yang mendatang, بصدد الزوال، itu bisa berpotensi membawa kepada hilang. Kada asli, kada natural. Nah, makanya jar urang bahari, barat nukar si teh galang kah, imitasi-imitasi kaytu tah. Urang katuju nukar warnanya nang putih biasa, silver biasa, daripada nang basapuh kuning, ya kalo. Nah, ngini aja bisa ubah, ubas. Nah, karena kuning itu sifatnya mendatang. Nah, بصدد الزوال, berpotensi bisa hilang, ubas. Tapi kalau warna asli, kada mau ubas. Nah, itu. Sama kendaraan kah, putih, hirang, itu si warna natural. Tapi kalau warna merah, بصدد الزوال, potensi ubah, ubas. Nah, itu aridi karena sifatnya warna habang tu mendatang, biru mendatang lah. إلهي أنا الجاهل. Ya Allah, ulun ini dalam keadaan jahil, kada beisi apa-apa, في حال علمي، pada saat ulun mengetahuani suatu keilmuan. Kan masih jahil gitu. فكيف لا أكون جاهلا في حال جهلي؟ Bagaimana, ya Allah, ulun ini tidak dikategorikan sebagai orang jahil di masa jahil ulun itu sendiri. Di masa beilmu haja masih banyak kekurangan dengan ilmu kita. Banyak kurangnya, apalagi nang kada sing ilmuan. Nah, maginnya ai bahajat banar lawan Allah nang bersifat alim. Ini kacamataku ni kada pas lagi si teh nah. Handak baukur kada taukur lagi. Kena kakandangan bahasa nah. لأن ما عندي من العلم، karena apa yang kuketahui dari ilmu di sampingku tu قليل، sikit banar. Nah, nang ngaran sedikit, فهو في حكم العدم، maka seperti hukumnya kadada. وقليل، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Tidaklah kalian itu Allah berikan ilmu kecuali sedikit. Kaya apa haja orang itu sedikit. Nah, nang ngaran sedikit, fahuwa fi hukmil adam, itu seperti kadada hukumnya. Nah, jahil berarti kita. Nah. Wa aidan, dan pula fahuwa aridun, dan itu sifat ilmu itu, itu sifatnya mendatang. Nah, wal arid, sesuatu nang mendatang itu bisodadi zawal, membetuli atau berpotensi bisa hilang. Fa kaifa la akunu jahulan, bagaimana ya Allah ulun ini kada akan, bagaimana tidaklah dikatakan ulun ini jahil sementara ulun dalam keadaan jahil. Titik. Wa ata bi sigatil mubalaghah jahul. Lima fi dzalika min dhammi jahlin ila jahlin. Karena itu termasuk jahil murakkab kita inilah. Makanya jahul. Wa hasiluhu annal abda, bahwasanya seorang hamba, sifatuhu az-zatiyah, sifat-sifat zatiyah naturalnya seorang hamba, ya an-naqsu, kurang sifatnya. Kurang dari segi keilmuan. Nah, lalu wal kamal, sifat kesempurnaan, tak beisi ilmu, itu aridun, sifatnya hanya mendatang. Wal arid nuqsan, dan sesuatu yang mendatang itu selalu mempunyai kekurangan fit tahqiq, dalam sebenarnya. Titik lah. Titik. Nah, habis. Wa taqdimuhu, lalu musannif di sinilah mendahului inda hadza at-tadarru'a wal iftiqar. Tadarru' wal iftiqar, tadarru' ini mengakui kekurangan, wal iftiqar berhajat baina yaday rabbih, di hadapan Allah, du'aahu, akan doa beliau, memenuhi dengan doa, liyakuna, agar itu dzalika arjah lil ijabah, supaya lebih diharapkan lebih cepat kabul. Ada kita selama ini bertawassul, ya Allah, bibarkati suratil Waqiah. Ya Allah, bibarkati surat Yasin. Ya Allah, bibarkati hadis salah ala Nabi. Nah, ya Allah, bibarkati, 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 bibarkati. Padahal amal kita itu majhul. Baca Waqiah, huruf-hurufnya mun pas. Yasin, Yasin, turja'un. Langsung dintu. Nah, madkhul. Arti madkhul itu kemasukan aib. Dari segi artikulasi bisa kada pas. Dari segi niat hati ikhlas apa kada, riya kah, atau mengharapkan amal nang lain. Belum lagi dari segi apa, hati kita khusyuk kah baca salawat, hadir kah kada kah. Nah, madkhul barataan. Nah, bagaimana sesuatu nang madkhul, amaliyah nang kada murni, kita jadikan itu sebagai alat tukar kepada Allah Ta'ala. Nah, alat tukar, alat tukar. Nah, ya Allah, nah bahurupan lawan ngini, ini nah tejulung, barangnya bisi aib. Duan nih bejualan HP. Jaku duan, nih HP ku nah tukari sekian, tukari sekian HP ku. Sementara HP ngitu duan nih cacat, aib, maulah ikam nukari. Sanunuh mau harganya, pasti kada hakun ikam sesuai dengan nang aku anggarkan. Nah, sama amal kita. Minta ini, minta ini, maanggar ngini, ngini, ngini harganya. Ah, hurupannya nang aib ini kada diterima Tuhan. Nah, amal madkhul. Makanya orang-orang sufi di antara Athaillah, sidin bertawassul kepada Allah dengan sifat zatiyah, iktiraf pengakuan sidin kepada Allah dengan sifat nang natural seorang hamba tu ampat macam. Yang pertama hina. Hina. Yang kedua fakir. Yang ketiga jahil. Nang keempat dhaif, lemah. Ya Allah, nah, dengan kedhaifan ulun, dengan kelemahan ulun, ya Allah, dengan kefakiran ulun, napa nang kita minta? Handak minta kemuliaan, ya Allah, ulun ni hina, ya Allah, amun kada sampian nang memberikan kemuliaan. Ya Allah, ulun ini lemah, amun kada pian memberi kekuatan. Datang tu pertolongan Allah. Karena pertolongan Allah itu, laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adzillah. Sungguh Allah menolong kalian itu, wahai Muhammad bersama para sahabat, bi Badrin, ketika perang Badar, wa antum adzillah, saat itu para sahabat dan Rasul benar-benar terpuruk, down, turun ke titik nang paling rendah. Di situlah titik nang paling afdal, karena itu menjadi seorang hamba. Dihina orang saja, rasa hina kita. Apalagi kata-kata hina ni, ikam ni pakir, miskin, ikam ni jahil, ikam ni daib, nah kacil, dah mengapanya, merasa hina, kada ada ngapa-ngapanya. Di mata orang tadi kita dihina, tapi di mata Allah orang nang paling mulia. Karena terpaling mulia di mata Allah yaitu orang nang babujur hatinya itu merasa sebagai seorang hamba. Apa hamba? Fakir, hina, lemah, lawan jahil. Empat macam ini. Nah, dengan ketika azillah merasa azillah, merasa terhina, beisian sifat empat macam, nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah, datang pertolongan dari Allah. Datang pertolongan Allah. Wa antum azillah, saat itu kalian dalam keadaan hina, empat macam ini. Datang. 314 Rasulullah saikung, beisi prajurit 313, total 314. Kuda dua atau ampat ikung beisi kuda. Senjata kada saban ikungan beisi senjata, banyak bepukah bakalahinya. Musuh 2000, 2000 musuh, kuda lengkap, pedang lengkap, tombak, anak panah lengkap. Habis berataan, kalah musuh 2000 tadi, sampai darah, sampai buku lali. Kenapa? Saat itu Rasulullah betul-betul merasa sifat kehambaan. Minta pertolongan Allah, "Ya Allah, amun pian kada menolong kami dalam perang Badar ini, lam tu'bad min ba'di, pian ya Allah kada disambah orang lagi." Artinya kami, mun kami ini mati sudah, kami ini kada betah selamat lagi. Mun pian kada menyelamatkan, siapa nang menyampaikan ilmu di masyarakat? Lam tu'bad min ba'di, kada lagi pian itu disembah orang. Nah, lalu Allah turunkan malah malaikat, nasarakum, datang pertolongan. Nah, itulah dalam saat hina. Makanya kita bertawassul dengan sifat zatiyah seperti Athaillah mengajarkan kepada kita dengan sifat zati, sifat nur natural lah, sifat alami kita, yaitu kehinaan dari itu arja lil ijabah, lebih cepat dikabulkan. Ada kalo nang betulis di kertas, dilempar ke sungai, air mengalir. Napa jar? Laqad massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Sungguh menimpa akan kami, ya Allah, ad-durr, oleh kemudaratan. Wa anta arhamur rahimin, sampian nang maha pengasih, maha penyayang. Tulis di kertas. Lalu lempar di air nang mengalir, apa waktu membaca? Minal abdil faqir al haqir ila rabbi al maulal jalil. Ya Allah, ini nah daripada hamba nang fakir, bertawassul dengan fakir, al haqir nang hina, az zalil nang hina, ila rabbi kepada Tuhan, ila rabbi kepada Tuhan, al ghani lah, al ghani nang maul, ila rabbil maulal ghani, kepada Tuhan nang maha kaya. Nah, lalu tulis, "Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Lempar ke banyu air nang mengalir. Insya Allah datang ke pertolongan Tuhan lah. Bis. Arja lil ijabah. Qala Sahal bin Abdullah At-Tustari, "Ma azhara 'abdun faqrah ilallah fi waqti du'a fi syai'in yahullu bima, apa tu? Yahullu bihi illa qala li malaikatih, laula alla yahtamilu kalami la ajabtuhu labbaik." Berkata Sahal At-Tustari, tidaklah seorang hamba itu menampakkan kefakirannya kepada Allah. Nah, ya Allah, ulun fakir. Fi waqti du'a'i, dalam berdoa, nampakakannya rasa fakir, rasa lemah, rasa hina, rasa dhaif tadi. Yahullu bihi ma yahullu bih, niscaya bertempatlah dengan orang itu, illa qala li malaikatih, kecuali berkata Allah kepada malaikatnya. Kata apa Rasulullah? Laula alla yahtamilu, la yahtamila kalami, seandainya inya sanggup nih, seandainya tidaklah bahwa saya tidak, ya bahasa kita nafi nisbat, seandainya sanggup memikul kalamku ini, niscaya kukataakan labbaik. Eh, sini nah, sini nah. Pun inggih bahasa kita. Diperkenankan Tuhan. Tagal inya kada sanggup. Cakanya kaya ini. Apabila jar Sahal, seorang hamba itu berdoa kepada Allah dengan menyatakan dirinya itu fakir, menyatakan dirinya itu lemah, itu nang dijadikan di awal, ya Allah, ulun fakir, ulun kada kawa ngapa-ngapa, ngini, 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 minta ulun ngini, sini, jar Tuhan, kukabulakan ikam. Cakanya kawa mandangar talinga kita ini, cuman talinga kita kada sanggup. Nah, lah ajab tuh. Lah, ngapa? Labbaik, kujawab, labbaik, kita perkenankan panggilan engkau. Ilahi inna ikhtilafa tadbirika, situ gin lah. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asam lambung naik anu nah, si teh nah. Jadi